افغانستان موضع خود را با بیانیه ارائه شده از سوی جنبش عدم انسلاک همسو می‌داند و مایل است نکات ذیل را به نمایندگی از کشور خود بیان کند. ما از منشی عمومی سازمان ملل به خاطر گزارشش و از مقامات عالی رتبه ملل متحد به خاطر توضیحاتشان سپاسگزاری می‌کنیم و از تلاش‌های پیوسته سازمان ملل متحد در راستای پیشبرد صلح، ثبات و حقوق بشر از طریق مأموریت‌های سیاسی ویژه قدردانی می‌کنیم. همچنان از بانیان پیشنویس قطعنامه AC480L14 برای تلاش‌هایشان در جهت ایجاد اجماع بر سر این موضوع مهم تشکر می‌کنیم. آقای رئیس، افغانستان همچنان با چالش‌های پیچیده و در هم تنیده مواجه است. فروپاشی ویرانگر اقتصادی، افزایش نیازهای بشردوستانه، نقض گسترده حقوق بشر، گسترش تهدید تروریسم، محرومیت زنان و دختران افغانستان از ابتدایی ترین حقوقشان برای آموزش، کار و مشارکت در زندگی عمومی. عدم تمایل و ناکامی طالبان در رسیدگی به این بحرانها تعامل سازنده و ایجاد نظام فراگیر و پاسخگو انزوای افغانستان را عمیق‌تر کرده و میلیون‌ها تن را به فقر کشانده است. ما بار دیگر حمایت قاطع خود را از نقش حیاتی و بی‌طرفانه هیئت معاونت ملل متحد در افغانستان یا یونما ابراز می‌داریم. حضور پیوسته این هیئت برای پیشبرد صلح، ثبات و حکمرانی فراگیر، به ویژه برای نظارت و گزارشدهی شفاف در مورد نقض‌های حقوق بشری از جمله وضعیت رو به وخامت زنان و دختران کاملا ضروری است. یونما و سایر نهادهای ملل متحد نقش اساسی در رساندن کمک‌های بشردوستانه، حمایت از حقوق بشر و تسهیل گفتگوها به سوی یک راه حل سیاسی فراگیر دارند. ما تاکید می‌کنیم که این نهادها باید با شفافیت، بی‌طرفی و پاسخگویی عمل کنند تا اطمینان حاصل شود که کمک‌ها به آسیب پذیرترین قشرها می‌رسد. ما از همه شرکای بین‌المللی به خاطر حمایت مداومشان از مردم افغانستان، به ویژه زنان و دختران سپاسگزاری می‌کنیم و خواستار تداوم تعامل اصولی و هماهنگ جامعه جهانی هستیم. افزایش کمک‌های بشردوستانه همچنان برای کاهش رنج مردم ما حیاتی است. ما تعهد دیرینه سازمان ملل و مردم افغانستان را عمیقاً ارج می‌نهیم و بر اهمیت نقش نماینده ویژه دبیرکل و یونما در اجرای کامل، مؤثر و بی‌طرفانه مأموریتشان تاکید می‌کنیم. اگرچه روند دوحه به رهبری ملل متحد و گروه‌های کاری آن تاکنون نتایج ملموس نداشته است، ما باور داریم که این پلتفرم در صورت برگشت مجدد آن به هدف اصلی می‌تواند همچنان مفید واقع شود، به شرطی که بر اساس یک استراتژی واحد بین‌المللی با راهنمایی توصیه‌های ارزیابی مستقل، نقشه راه سیاسی روشن با شاخص‌های قابل سنجش و با انتصاب نماینده ویژه برای افغانستان پیش برده شود. 4 سال بنبست سیاسی، آغاز و تسهیل گفتگوهای سیاسی فراگیر در کنار سایر جنبه‌های مأموریت یونما باید در اولویت قرار گیرد، امری که متاسفانه تا اکنون نادیده گرفته شده است. با ثبات سازی و ادغام مجدد افغانستان با نظام بین‌المللی مستلزم حکومت مشروع، فراگیر و نماینده است که بر پایه عدالت، حاکمیت قانون و اراده مردم افغانستان بنا شود. حکومتی که پاسخگوی آرمان‌های ملی و انتظارات جامعه جهانی باشد. ما از همه کشورهای عضو می‌خواهیم تا به حمایت از مردم افغانستان ادامه دهند و برای آینده تلاش کنند که در آن همه شهروندان افغانستان بدون توجه به جنسیت یا قومیت در آزادی، کرامت و برابری زندگی کنند. در پایان، آقای رئیس، افغانستان با تاکید درخواست سایر کشورها تاکید می‌کند که مأموریت‌های سیاسی ویژه باید دارای صلاحیت‌های روشن، متناسب با شرایط و در انطباق کامل با اصول منشور ملل متحد، بی‌طرفی، شفافیت، فراگیری و احترام به مالکیت ملی اجرا شود. Afghanistan aligns with the statement delivered by the non-aligned movement and wishes to make the following remarks in its national capacity.
We thank the Secretary General for his report and the distinguished high-level UN leadership representatives for their remarks and briefing, and express our appreciation for the continued efforts of the United Nations in advancing peace, stability, and human rights through its spatial political missions. We also thank the sponsors of the resolution for their efforts to promote consensus on this important agenda item. Mr. Chair, Afghanistan continues to face complex and interlinked challenges: a devastating economic collapse, deepening humanitarian needs, widespread human rights violations, and the growing threat of terrorism. Afghan women and girls remain deprived of their most basic rights to education, employment, and participation in public life. The Taliban's ongoing failure and unwillingness to address these crises, engage constructively, and establish an inclusive and accountable system of governance have further deepened Afghanistan's isolation and driven millions into poverty. We reaffirm our strong support for the vital and important role of the United Nations Assistance Mission in Afghanistan. Its continued presence remains indispensable for advancing peace, stability, and inclusive governance, and in particular for monitoring and reporting on human rights violations, including the worsening situation of women and girls. UNAMA and the other UN agencies play a critical role in ensuring the delivery of humanitarian assistance, protecting human rights, and facilitating dialogue toward an inclusive political settlement. We stress that these agencies must continue to operate with transparency, impartiality, and accountability to ensure that aid reaches to those most in need. We thank all international partners for their steadfast support to the people of Afghanistan, especially women and girls, and call for continued principled and unified engagement by the international community. Increased humanitarian assistance remains essential to alleviating the suffering of our people. Mr. Chair, we deeply value the United Nations' long-standing commitment to Afghanistan and underscore the importance of the special representative of the Secretary General and UNAMA in fully, effectively, and impartially implementing their mandates. While the UN-led Doha process and its working groups have not yet produced tangible results, we believe the platform remains potential if reoriented toward a unified international strategy guided by the recommendations of the independent assessment based on a clear political roadmap with measurable benchmarks and supported by the appointment of a special envoy for Afghanistan. After 4 years of political stalemate, initiating and facilitating an inclusive political dialogue must remain a central priority alongside other elements of UNAMA's mandate, a focus that has unfortunately been lacking thus far. Stabilizing Afghanistan and reintegrating it into the international system requires legitimate, inclusive, and representative governance founded on justice, the rule of law, and the will of Afghan people, governance that meets both national aspirations and international expectations. We urge all member states to sustain their support for the people and to continue advocating for a future in which all Afghans, regardless of gender or ethnicity, can live in freedom, dignity, and equality. In conclusion, Mr. Chair, Afghanistan joins others in underscoring that mandates of special political missions must remain clear, context-specific, and implemented in full accordance with the principles of UN Charter: impartiality, transparency, inclusivity, and respect for national ownership. I thank you.